nin mungke Ambil busur aja. kami ni pung tang kelai bo Kisah korba. bo village committee kelai Bisa. block hungke Jiranya. bo furu ni simi bom hai ke nang ngom hai ke paralyze man Kalau mana kan kota busur terus. sal besok kamo hai ke nang paralyze kelai teman kai tabu ko ni yakung kanin de cholilia na kaisa cholilia yakung kanin de cholilia Kaisa. kai thang phai khanya ni makan kostong tong am haida Kosong. Empat him kalau tak. kai doktor ok do phuno ka boni sekang Dokter fokusnya hospital tangga tak. bo jaga thangka Mana tangga doktor ok nam hini saboni Bort lagi kita mana sih ada boleh kalau sih paisa tak boleh. kono jaga najak di hini prefer khai deba Pokok saya ke jiwa tuh ada jiwa. angka jibio ni nabo thangka ka hamsok na yam hai roksa sa Saya jiwa tangan. angka taksuk jora jibio talang ngai jagi kho angka nang kaham ka treatment makan hamna yam hai asa dakhai Ang kami no, angkai ani nonggo jaga no, ang khanata adino ang parawa kiri, bini munai song, jehetu akalai ma dino pukhiro kalai thangka bo bini langma sona tongmani, tobo kepal kaham, bini munai nubinai bono dati phai, ko dati phai ne khosawi, ko khang kaboni yakolo bini besajuk songa sing khobor hamani yakolo borok phaike hospital langkha. Langman bisingo hospital bithi doctor kha doctor nai rakha aboni yakolo sini pahar bonaji abo botheka aboni bisingo hamlia tabo bo hani bisnaw thangaro kalaijak obo hai ke je kalai ni sekang waisa pan obo hai alka rogi rokto da tong thi obon se kere kono rogi phana bin sabo kere ganor ka kami kaisa no kalai kami ka sana sun nin mungke ani mung kai bisojit jorno kami ni mung tam obo krishna kobra para bo blog khobjak jirania angka subjonal khe komolong village committee bisambari boma hai ke khobor mane tini obo hai ke chobana ni phale हामबाय सिनि प्रेस रंगा जों दिनै सिनि मजलिसपुर कन्स्टिट्युएन्सिनि आन्दाराव बिश्रामबारि बिसिनि kaya yang kisan kebra kami wo sini dako kokra sini kala debor mahanai belakan sugya bo bini sakhamia kalai bini ek side paralysis ngai tawo bisnaw kalaijak singo khobar khanawoi sini je Majlispur YTF block committee ni sini vice president sini borong gonang bisujit sino sahoka samani yagulo sini Majlispur ni jotto je adong rotonai ti develop ni ti promote ni tai YTF tai sini YTF center committee ni GS song tongo sing jotto no final lekya nukha belakan kosto tongo sini o tako kokra sing bono sini gubagaran sengkra rok jotto no je adong juk song sing jotto no miloi sing je suksak bono suba lekya tai buskang ni salo sing jara sini sikla motha YTF tongnai rok sing borono kogrika sing buskang ni salo sing binio nokno sing katalke bon sing bono repairing khairnai thik khairnai bono jate tabo je tongmani nok rok ekdom kosto ke tin kisik kwati rok kalayo belakan kosto tongtongo tai mohai simia bini je sak naijama rok bo rangkri pusa kri ni bagai bo sori rok najang mayang tongha plus tabo bini nok rok bo hamia sing bono kogrika sing buskang salogo bo sing bono subawi thanai bini nok ningtung ba bini sak najang nangtung sori hamia doctor najang nangtung sing buskang salogo bono subai thanai ni sing jotto je khaganang je sini oro adong sing pajak sing jotton kogri kalangha.